sa breastfeeding, akoz nou bezwen donn tete baba, ki difikilte ou gannyen, ou konman sa premye manman ki fek pe al konmans donn tete ou baba. Tousala, ozordi, nou pou abord li dan topik konversasyon e nou envite ozordi se Miss Marie Hélène Yol, ki en manager Child Health kot Minister Lasante, ki vin reponn nou kestyon. Marie Hélène, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi. Byen, mersi. Feriye menm konmsi. Kontan. Kontan, kontan vin dan Bonzour Sesel. Byenveni. Mersi, Carol. Marie Hélène, sa semenn, Minis Lasante i pe dedye li pour Breastfeeding Week. I anliny avek kwa li? Carol, toulezan, lemonn antye, mazorite pei dan lemonn, i zwenn ansanm sa premye semenn Out pour komemor sa ki nou apel Breastfeeding Week. Me i annan pei ki swazir zot mwan osi, pa neseserman zot fer li zis dan sa premye semenn Out. E lanfaz pour akoz Breastfeeding Week, se pour ankouraz bann manman donn tete baba e osi pour amelyor lasante bann zanfan. E letan nou regard tenm pour sa semenn, i Breastfeeding, Foundation of Life. Ou kapab elabor en pti gin sa tenm? E sa tenm i osi anliny avek SDG 3. SDG 3 i Sustainable Development Goal, e SDG 3 li, i annan keksoz pour fer avek lasante, i target lasante. E anba SDG 3.2, i annan keksoz pour fer avek zanfan. E parey nou pe dir, breastfeeding, si ou donn tete baba 0 a 6 mwan, zis dile tete, baba i napa sa risk pour li tonm malad, e letan ou pe regard SDG 3, i annan keksoz pour fer avek redwir to mortalite dan zanfan anba 5 an. E si baba i ganny sa bon konmansman, zot risk pour tonm malad e risk pour annan lanmor i mwens. Alor ki fer ki sa i ede pour zwenn the target of SDG 3. Ki Minister Lasante pe fer pour komemor sa zour, sa semenn ki la? Letan ou regard Breastfeeding Week, i pa zis en keksoz Minister Lasante. Akoz letan nou regard sa trwa konponan ki anliny avek breastfeeding, i annan sipor, i annan proteksyon, i annan promosyon donn tete. E toultan piblik i war sa zis en responsabilite Minister Lasante. I vre, konmsi en keksoz ki konmans dan lasante, me i pa antyerman Minister Lasante, akoz toultan se Minister Lasante ki take the lead pour fer sa bann aktivite. Me letan ou pe regarde donn tete baba, i annan en kantite benefis, e toultan nou koz lo benefis ki annan pour fer avek lasante. Letan ou regarde, benefis i pour tou dimoun e pei an antye. I sa baba, sa manman, sa fanmir, sa kominote e pei an zeneral. Me Marie-Hélène, toultan kot lotorite i konsernen pour donn tete zot baba, ki bann benefis, parey ou'n dir taler, 0 a 6 mwan, ki bann benefis ki sa baba i gannyen ant 0 a 6 mwan? Parey mon dir, i protez zot kont serten maladi, bann maladi respiratwar, legzema, ladyare, vomisman, e i ede pour sa zanfan osi grandi byen. Resers i prouve pour dir si en baba i tete 0 a 6 mwan, an grandisan dan son lavi, i annan mwens risk pour li vin en zanfan obez, parey nou apel obesity oubyen overweight. Epi zot tandans pour zot ganny lezot maladi kardyovaskiler i mwens. OK? Minister Lasante ki rekomande sa 0 a 6 mwan? Sa i Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, zis tete baba, depi 0 ziska, anefe, konman baba i ne, sa premye erdtan ki baba i ne, ziska 6 mwan, se sa ki WHO pe rekomande. Savedir, ou pe dir mwan, letan konman en manman i fini deliver son baba, si tou keksoz i mars byen depi dan labour room, i kapab met baba lo tete? Definitivman, Carol. E parey nou konnen, donn tete baba, Carol, i pa en keksoz ki, i en keksoz ki natirel, me anmenmtan i vin difisil, i vin konplike. Me alor, i enportan ki sa preparasyon i ganny fer menm avan konsepsyon, menm avan sa madanm i tonm ansent, si en madanm pe planifye pour nou ganny en zanfan, pe prepar li pour en zanfan, i bezwen mazinen ki meyer fason pour li nouri son zanfan. E la letan in konnen, i kapab diskit avek son sazfanm, kot sa sazfanm i ava ed li dan son proses ziska ler i deliver. E avan i deliver son zanfan, in ariv maternite, i bezwen fer sa bann sazfanm konnen pour dir, be mon anvi, i mon swa pour mon donn tete mon zanfan. E la konman baba i ne, baba i ganny mete lo tete. Savedir fodre i fer sa demann avek sa bann fanm saz ki la. Wi, akoz tou sa i demann bann preparasyon, akoz i bezwen gid ou lo ou nouritir, kalite manze ki ou pou manze pandan lansentman, epi osi si ou pe fimen, ou lifestyle, ou si ou pe fimen, si ou pe servi lalkol, si ou pe servi bann sibstans danzere oubyen ilegal, e sa i son sazfanm i la pour ed li, pour gid li, akoz ou bezwen arete sa bann keksoz pour kapab prepar ou pour donn tete baba. Be, konman nou pe koz lo sibstans, si letan in vini li, in vin dan labour room, pare pour ganny son baba, i pa'n zanmen dir sa bann zafer. Depi ler i pe konsilte menm, i pa'n zanmen dir pour dir i pe servi sibstans, ki arive la? Be si li i dir i anvi donn tete son baba, i pou donnen, me selman konsekans i reste lo li. Akoz si i pe servi sibstans, e letan en dimoun i servi sibstans, i pe donn tete son zanfan, sa sibstans i kapab pas dan dile tete e al kot sa zanfan. Ki risk i annan la avek lasante sa zanfan, pti baba la? I vreman danzere akoz i kapab afekte laservel sa zanfan. E si li i dir i son swa, sa sazfanm pa pou kapab anpes li. Me selman, mon konsey bann dimoun ki pe prepar zot pour en zanfan, se pour apros zot sazfanm e dir, pour dir, vwala, mon lavi koumsa, mon anvi donn tete mon zanfan, ki sa. E la sa nurse, sa sazfanm, i pare pour donn li sa sipor ki bezwen pour li kapab donn tete zanfan ziska laz 6 mwan. E ler nou dir 6 mwan, se zis dile tete e non pa lezot keksoz ankor. Non. I annan bann manman ki swazir, malgre zot pe dir 0 a 6 mwan, i annan bann manman ki swazir pour donn tete zis plis ki 6 mwan, 1 an, 1 an edmi. Napa okenn lefe advers lo la sa, non? Sa i toutafe normal. Ler baba in ariv 6 mwan, baba in ariv ler pour li manze, akoz zis sa dile tete lo li tousel, i pa sifi pour sa zanfan. Alor, i kapab donn tete son zanfan ansanm avek bann lezot manze, konplimant sa dile tete avek bann lezot manze ziska laz 2 an. E si sa manman i anvi al par lao 2 an, i son swa, i pli byen. Me sa dile par lao 2 an, i ankor nourisan menm? I pa sitan nourisan pour son devlopman, me se pour sela ki i pe manze. I pe manze at the same time. E i pou ganny sa bann lezot nitriyan ki i annan dan dile tete. I pa pou fer diferans. E kontrer, i gard sa zanfan avek sa manman, sa ki nou apel bonding. Bonding. Konpran? Miss Niol, letan manman i ganny son zanfan, i annan son konze maternite, i pran son konze maternite, i annan menm manman ki pran zot konze annual leave ansanm, me selman letan sa paran pe al travay, dizon 4 an, 4 mwan apre, i pou bezwen al met pti baba kot en nanny dan en daycare, ki arive la, i bezwen donn aste dile bwat oubyen i bezwen pers dile tete? Carol, parey letan mon ti konmanse, mon ti dir, i pa zis en keksoz Minister Lasante. Sipor Minister Lasante i donnen, letan ou pe regarde, konze maternite in sorti 14 semenn, in al 16 semenn. OK, i annan manman i pran zot konze, wi, be nou konnen pour dir sa i pa sifi. Si nou pe anvi, nou pe vreman anvi ki sa manman i donn tete son zanfan 0 a 6 mwan. Alor la, i pou bezwen annan bann lezot partner ki pou antre ansanm avek Minister Lasante pour diskite whether konze maternite nou i extend ziska 6 mwan pour donn sa manman sa sans pour li kontinyen donn tete son zanfan. Parey mon dir, pa zis Minister Lasante, i annan bann lezot dimoun. Petet en zour nou ava vwar sa arive dan Sesel, nou pa konnen, sa i nou swe, e i ti pou byen, akoz sa osi i ti pou ed bann lezot lorganizasyon osi. Parey ou'n demann mwan si zot kapab pers dile. Wi, zot kapab pers zot dile, anmase, met dan fridge, ki apre zot kapab donn zot baba. Mon ti pe al demann ou ki mannyer zot pou ganny store sa dile. Apre nou a koz lo la, Carol, mon anvi fer resorti ki promouvwar donn tete, i osi annan keksoz pou fer avek sa lanplwayer. Dizon, en manman in deliver, in fini, in ariv son ler pou li retourn travay, e son daycare kot zanfan i pe veye, i pre. Alor, si sa lanplwayer i kapab les li ale en pti pe boner dan 10 er pou li al donn tete son zanfan, si i kapab ale dan midi pou al donn tete, sa osi i en kontribisyon ki sa lanplwayer pe fer pou promouvwar donn tete zanfan. Fodre sa landrwa travay ase fleksib osi. Wi, sanmenm sa nou pe dir sipor. I pa zis vin kote Minister Lasante. I annan lezot landrwa osi, Minister Lasante i fer son bout, me i annan serten bout kot Minister Lasante pa kapab arive. Alor, se pour sa rezon ki nou pe demann bann lezot partner pou zwenn Minister Lasante pou nou akonpli sa ki nou pe demande. Epi ou'n demann mwan si bann manman i kapab store dile. Wi, dile tete i kapab ganny store, me selman zot bezwen fer atansyon kontaminasyon, epi tanperatir ou fridge osi i enportan letan ou pe store dile tete. 2 a 4 degre santigrad i kapab reste for 24 hours. Sa dile tete sa? Sa dile tete. Epi i annan bann lezot dile tete, si freeze, i kapab reste ziska 3 a 6 mwan dan fridge. Nou kapab servi apre sa kantite letan pou donn baba? Wi, i annan en fason ki ou bezwen defrost li pou donn sa baba. Me selman i pa osi, i annan serten nitriyan ki ganny detri. Me selman i ankor bon pou sa zanfan. Konpran? I pa, serten nitriyan i pou perdi, me selman still i ankor bon pou, wi. Zis pou rapel bann dimoun ki dan lakour, nou'n ganny akse avek nou tablet, nou'n ganny en tablet i la, alor zot kapab text nou e demann nou bann kestyon, nou'n ganny nou tablet aprezan. Me Miss Niola, ki arive avek bann manman prezan ki zot aret donn tete avan sa 6 mwan? I napa okenn lefe. Zot, i pou oke. Bann manman menm ki swazir pa aret donn tete? Wi, manman, anler pa toultan lafot sa manman. Petet i annan serten baryer, sipor dan lakour, si pa pe ganny sipor. Akoz letan nou regarde, i annan en kantite manman ki single dan Sesel. Be si pa pe ganny sa sipor, i fristre, i anba presyon. E letan en manman i anba presyon, i pa fasil pour li donn tete son zanfan. Sirtou letan zanfan pe plere, kot bann pli gro fot ki nou fer ankor, Carol. Nou esper letan zanfan i plere pour nou donn zanfan tete, e ki la, i pa vin fasil akoz zanfan pe plere, in fini depas son nivo lafen, i enkontrolab, prezan ou manman ou pe esey forse pour donn tete, i pa vin fasil, ou konpran? Be tou sa i bann rezon akoz bann manman anler i vwar li pe aret donn tete baba boner. Parey mon dir, landrwa travay, petet i annan landrwa travay kot manman pe travay, i lwen avek landrwa kot zanfan i veye. E tou sa i bann keksoz ki anpese. Sanmenm sa nou dir, nou ti a swete ki sa 6 mwan konze maternite i arive en zour. Letan mon retourn ankor sa kestyon, donn tete avan 6, aret donn tete avan 6 mwan, i annan krwayans, en konsep ki dir, savedir sa manman i annan en siny lenfidelite. I vre sa? Annefe, avek bann problenm ki pe arive dan lasosyete, si en manman in, letan i ti pe atann son zanfan e letan in deliver, i normal, i napa okenn problenm lasante, i pa'n kontrakte HIV, i ok pour li donn tete throughout. Me si letan ou pe donn tete, ou'n al annan relasyon avek bann lezot dimoun, ou pa pou konn ou status. E la ou met ou zanfan a risk. Konpran? Prezan si li sa manman i konnen pour dir sa, i anvi protez son zanfan. Napa nanryen mal si li anvi aret donn tete son zanfan. I pe fer li pour benefis son zanfan. En pti text ki'n antre, Miss Niol, bonzour Carol, demann sa madanm si ou kapab donn manze baba avan 6 mwan. Mersi. Mersi. Nou pa konseye, i pa konseyab pour donn manze zanfan avan 6 mwan. Wi, bokou dimoun pou dir, be avan nou ti fer, be toultan lasyans i reserse, e i prouve ki pou dir 0 a 6 mwan, baba pa bezwen okenn lezot nouritir apard ki sa dile tete, akoz sa dile tete i ase nourisan pour devlopman sa zanfan depi 0 ziska 6 mwan. Non, i pa konseyab pour nou donn tete, pour nou donn manze baba pandan sa avan ki ganny 6 mwan. Ki bann lezot fakter ki zot krwar, ki zot in monitor, ki zot in idantifye, ki pe fer bann manman aret donn tete avan 6 mwan? Ankor, toultan mon dir, sipor, akoz letan nou pe regarde, Carol, i annan sipor, proteksyon avek promouvwar. E sipor i en keksoz ki vreman, vreman enportan pour ki sa manman i kapab donn tete son zanfan ziska 6 mwan. Parey mon dir, sipor i partou kote, i pa zis Minister Lasante, parey mon'n dir avan. E si pa pe ganny sipor son msye, sipor dan lafanmir, si pa pe ganny sipor kot i travay. E toultan, Carol, mon anvi fer sorti ki nou met zis lanfaz lo Minister Lasante. I pa zis Minister Lasante, parey mon'n dir o komansman. Nou koz sekirite alimanter dan pei. Be sel group dimoun dan lasosyete ki son manze i secure, se sa group laz manmay, 0 a 6 mwan. Be personn pa promouvwar pour dir, pour ankouraze pour donn tete. Dizon demen i ariv en dezas dan pei. Sa manman ki pe donn tete son zanfan, sa zanfan i oke li, i safe. Konmsi personn pa koz lo la. Son tete i la, i a tanperatir normal, i kontinyen tou son bann keksoz ki bezwen. Si nou pa donn dile bwat, Minister Lanvironnman, napa sa kantite bwat dan lanvironnman. Alor zot osi, zot annan en rol pour zwe pour promouvwar donn tete. I pa zis Minister Lasante. Sa i bann sipor ki bann lezot lorganizasyon i kapab pe ed Minister Lasante pour nou ariv lo sa nivo, akoz nou konnen pour dir donn tete, poursantaz bann manman ki donn tete baba 0 a 6 mwan dan Sesel i vreman tigit. Eski akoz bann manman i bezwen al travay apre? Sa osi en fakter, e i en keksoz ki nou pa kapab anpese, sa manman i bezwen al travay, e parey mon'n dir boner, si sa manman i ganny sa konze 6 mwan, i pou ede, ou konpran? Akoz, parey mon dir, pa zis Minister Lasante, i annan kantite lezot partner ki pou bezwen vini pour deside si pou vreman donn sa konze 6 mwan oubyen pa pou donnen. O nivo Minister Lasante, zot pe diskit lo la pour ogmant konze maternite? Nou toultan advocate pour dir, si nou pe koz breastfeeding, exclusive breastfeeding, 0 a 6 mwan, i enportan ki nou regard lakantite konze. Parey mon'n dir oparavan, Minister in sorti sa 14 semenn, in ariv 16 semenn. Ankor, i pa zis depan, i pou bezwen vin en lalwa, en regilasyon, I don't know, ki i pa zis Minister Lasante. E letan nou donn tete baba 0 a 6 mwan, parey mon dir, benefis i pa pou zis Minister Lasante, i pou pei an zeneral, sa zanfan i al lekol byen, an bonn sante, i prodiktif dan lekol, demen i vin en bon travayer, bon sitwayen, mon konnen, kontribye atraver pei. E si manman in donn tete baba, i a risk pour li tonm malad, sa manman letan i retourn travay, i pa bezwen tou lazournen pe ganny konze dokter pour li reste ek son zanfan akoz i malad. Benefis pour Minister Lanplwa, ou bann landrwa travay, lorganizasyon, tou sa, ou konpran, Carol, i annan tout en, fodre annan en travay kolektif. Kolaborasyon. Kolaborasyon pour nou kapab arive reisi dan sa ki nou pe demande. Pour bann first time mothers, ma pran sa mo an Angle, letan zot premye fwa zot pou ganny baba, bann first time mothers ase zenn, si mon kapab dir, dizon dan 17 an, 18 an, zot sa group laz ki ganny bokou difikilte letan zot in fek fini deliver pour donn tete baba. Mon pa konnen si zot vin apros Minister Lasante pour ganny serten training, se kwa. Eski zot ganny bokou sa bann problenm? Mon konnen pour dir i annan Les Li Viv ki ede letan bann zenn fiy i tonm ansent, bann sa. Ankor Carol, tou sa i vin lo preparasyon. Sa zenn fiy i sorti dan en fanmir. Manman, whoever ki pe viv avek, in deza konnen pour dir sa zanfan pe atann en zanfan. OK? Minister Lasante. Selman, Madanm Miss Noel, mon a koup ou en pti kou, i annan fanmir, mon pa konnen, sirtou fanmir koumsa, i annan fanmir ki ler 17 an, 18 an, sa zanfan petet i pa'n zanmen dir pour dir in tonm ansent akoz i konn son paran, ki mannyer i ete. E by the time i pou al dir 8 an, 9 mwan, i pe ganny tro bokou konplikasyon la, prezan i pe ganny sa bann sa. Menm ler ki pou al dir, menm ler ki problenm i leve dan lakour, pa vin kot mwan ek ou vant, pa fer isi, pa fer laba, pa pe gannyen sa sipor. So, i pa pe gannyen sa ledikasyon, by the time i pe al deliver, in fini tro tar. Wi, mon konpran. Wi, i annan sa bann sitiasyon ki arive. Me sa zenn fiy la, i pe war son sazfanm. OK, be la kot sa sazfanm pou bezwen demann li, eski ou'n swazir lo ki metod ki ou pou nouri ou zanfan, e ankor, si i dir ou i pou donn tete. La, mi si gid li, sa sazfanm i pou bezwen gid li pour donn li tou sa bann konsey. E letan i pou ariv lo maternite, in fini deliver. Ankor la, i pou ganny sa bann sipor, ki mannyer pou pozisyonn son zanfan, ki mannyer pou rekonnet pour dir zanfan pe pran byen tete, ki mannyer pou rekonnet pour dir zanfan i satisfe avek tete ki i pe donnen, sa bann keksoz koumsa. Epi i annan en helpline ki Minister i annan pour ki si en dimoun pe ganny okenn problenm, okenn difikilte pour donn tete son zanfan, i kapab telefonnen e la i ganny asiste par en sazfanm pour ed li, pour konsey li ki pou fer. Epi i annan son, i al dan lakominote. I annan nurse dan lakominote, sazfanm dan lakominote ki pou kontinyen swiv sa madanm. Normalman, apre ki en madanm in sorti lopital, in ariv dan lakominote. La nurse, bann sazfanm dan lakominote, i take over sa bout, se rol lakominote prezan, i bezwen al vizit sa madanm, vwar ki mannyer i pe fer dan lakour, donn li bann konsey, si fodre demann li pour vin lo klinik, pour si i war zanfan pa pe grosi byen, pour li fer bann lapeze, e la kot i pe kontinyen ganny bann swivi, kontinyen ganny bann sipor sa ledikasyon. Savedir Minister Lasante, dan kote, i angaze. Toulezan, pa zis letan in ariv mwa d'out ki Minister Lasante i angaze akoz toulezour i annan madanm ansent. I annan madanm ki tonm, wi, zot war zot ansent, zot bezwen al swiv avek zot sazfanm, zot bezwen deliver. Sa se la, sa travay toulezour Minister Lasante. Mon bezwen riye ki mannyer ou dir. So, madanm, nou en kestyon. Kan ki ou konnen pour dir dile tete en manman i pa nourisan? Carol, fransman pour dir, napa sa zafer kot dile tete en manman i pa nourisan. Ki arive letan donn tete, se ki manman petet pa pe pozisyonn baba byen lo tete, prezan ki baba i irite, fristre, zot dir baba pa pe ganny ase dile tete, menm si in ganny met lo tete, ousinon son dirasyon ki i pe met lo tete i pa sifi, baba pa'n pran sa kantite ki i bezwen, ousinon zot pe sanz kote tete. La lot kestyon ki mon note, ki mon anvi demann ou, mon fer leksperyans, mon manman mwan osi, sa zafer kote tete. Ou fek met lo en kote, pa ni menm 5 minit, nou pe sanz baba lo lot kote. Mon ti ganny dir, mon dan mon letan ki dir, fodre ou kit, ler ou donn en kote, ou bezwen kit li, akoz sa premye dile ki pe sorti, i parey en delo, so i pa nourisan. Baba i bezwen tete en pe letan avan ler ou sanz kote. A, tre byen, ou'n ganny bon leksplikasyon, Carol. Ou'n aprann. E sa sazfanm ki'n donn ou sa, mon dir felisitasyon. An realite, se sa. Akoz dan dile tete, i annan de kalite dile. I annan sa premye dile ki nou apel the foremilk, li, i annan bokou fluid, apre i annan bann mineral. OK? Sa i pou plizoumwen satisfer laswaf sa zanfan. Apre, i vin sa dezyenm dile ki nou apel the hindmilk, e sa li, i annan son lagres, i very creamy, i annan plis sa nitriyan ki baba i bezwen pou satisfer sa lafen sa zanfan. E se sa bann fot ki bann madanm, nou vwar bann madanm anler i fer, zot met baba lo en kote tete, zot baba i large, zot tir divan, epi zot pa kontinyen pour remet li lo menm kote. Zot sanze ki i mal. Normalman, baba i sipoze tete lo sa menm kote pour apepre en 30 minit. Ler baba in byen, zot konnen pour dir la zot tete in fini vid, zot met baba laba pour li repoze. Apre, the next feed, i pou donn sa lot kote pour donn plas sa enn pour ranpli. I annan en dimoun ki'n call, ki pe regard nou, i dir, la nou pe koz bokou parol, me selman letan zot ariv kot lopital, zot pa pe gannyen vreman sa lasistans ki zot pe rode, akoz tou dimoun i bizi, bann ners isi, ners laba, pe tay isi, pe tay laba, zot pa vreman gannyen konmsi sa lasistans. I depan ki kote lasistans i pe rode. Si pe dir donn tete menm baba la. Wi, akoz letan nou pe gade, i annan maternite, apre i annan kominote. Nou rekonnet pour dir lo maternite, mon asire ki zot pe ganny sa 100% latansyon ki zot bezwen avek sa bann sazfanm akoz zot la. Akoz, Carol, sa ki nou remarke se letan manman i sorti lopital, i al dan lakour, se la kot zot a fer mix, zot melanz toulede. Zot donn tete, zot sa. Mon pa pou dir, mon pa pou demanti, akoz nou konnen pour dir resours imen i limite. I limite akoz nou napa bokou bann sazfanm. Alor petet si i apros sa sazfanm e montre pour dir vreman, be ekoute, sa i mon swa, i mon dezir, mon vreman anvi donn tete mon zanfan, mon annan sa problenm, ed mwan, si ou kapab ed mwan. E parey mon dir, si pa satisfe avek lo kote kominote, i kapab touzour tourn maternite. E la i kapab demann en sazfanm, ousinon i kapab telefonnen parey nou'n dir. Wi, nou rekonnet i annan problenm resours imen, kekfwa li menm li sa sazfanm ki la kot servis kot i donn zanfan, li menm li tousel, i annan bann lezot zanfan ki pe peze, petet li sa manman i dan son, li tousel laba dan lakour, i pe santi li i annan sa problenm, i dir, "Mon a desann lopital, mon ava kot klinik, mon ava ganny en led," e sa ners li petet i war li, sa sazfanm i war li, li tousel, pe fer tou sa bann aktivite. Ou konnen i anba presyon, e vwala ki petet li sa madanm i pa pou satisfe, me mon demann sa madanm, bon, okenn led ki zot bezwen, zot kapab telefonn kot mon seksyon, kot Child Health Program, ousinon zot kapab telefonn sa helpline, oubyen pas maternite, e zot ava sa. E zot kapab war ners ansarz osi dan zot klinik, akoz lamazorite bann ners ansarz i bann sazfanm. E la i kapab osi gid zot. Ki nimero zot helpline? Mon pa tro, gete si mon annan, i 4324132. 4324132, pour ou ki dan lakour, ki pou bezwen lasistans, byento ki pe al ganny baba, sirtou bann first time mothers, vwala nimero helpline, si ou bezwen okenn lasistans, 4324133, e la ou a ganny plis lasistans. En pti koreksyon. 4324132. 4324132. Vwala. Ki fer mwan, la mon pe dir bann dimoun ki dan lakour, bann manman, letan zot fini ganny zot baba, toultan zot reste dan tant pour reste dan lakour, zot tousel. I annan ki papa i al travay, napa ankor lezot dimoun dan lanvironnman, lizour mon pe koze, zot tousel avek zot baba, e laplipar ditan zot pe war zot pe donn tete, zot ganny bokou presyon, sirtou sa bann letan, letan zot pe donn tete baba, ouswa i annan bann ki prefere pour pa dormi letan zot baba i dormi, pour reste avek zot baba. Eski zot ganny sa bann call koumsa pour dir, pour ganny sa bann konplent koumsa? Mon pa pou tro kapab dir ou, akoz si pou ganny call, i pou plizoumwen lo kote maternite. Kot mon seksyon, kot mon pe travay, mon pa ankor ganny okenn sa bann call parey, Carol. En pti text ki'n antre la, mon gete, dir, "Bonzour Carol, mon annan mon pti baba ki annan 21 mwan e i ankor pe tete. Mon osi mon ti napa sipor akoz tou manm fanmir ti al travay. Bokou zenn manman zot pares, i sanmenm sa ki zot aret donn tete." Ou pou siport sa? Mon pou dir felisitasyon sa madanm ki ankor pe donn tete son baba, bravo, e i bezwen kapab en zour vin partaz sa leksperyans avek Bonzour Sesel pour li konnen, pour bann dimoun konnen koman li in kapab sirmont tou sa bann defi, sa bann difikilte. Petet mon pa pou dir pares, se akoz i demann en kantite pour donn tete baba. Parey nou dir, kekfwa i pa pe ganny sa sipor, prezan i santi li dekouraze. Ou struggle, en? Wi, petet pour li, sel fason i donn sa zanfan en pe dile bwat, e sa zanfan i dormi, pour li i satisfe son zanfan i dormi. Akoz letan ou pe regarde, dile bwat, i pran bokou plis letan pour dizere. Dan lestoma en zanfan, i pran li apepre 3 zerdtan. Mazinen en zanfan pe dormi 3 zerdtan, sa paran li so happy, mon zanfan pe dormi 3 zerdtan. Ou konnen son vant i telman plen. Tandis ki dile manman, i pran li 1 erdtan edmi a 2 zerdtan pour li dizere e pour war sa zanfan pe retete ankor, e pour dir, a, mon fek donn li tete la, i pe rod tete ankor. I pa pe kapab link sa de ansanm pour dir, be dile tete baba, i tete pli souvan, apepre 8 a 12 fwa dan en zour. Ou konpran? I pa pe realiz sa, e li prezan i pe war li fatige, e li tousel, petet i annan, i anvi fer serten keksoz, mon tousel dan lakour, la i a dormi, mon ava profite pour mon fer mon louvraz, ki ou pa sipoze. Letan ou'n ganny ou zanfan, ou'n dedye, ou'n anvi en zanfan, alor ou bezwen donn li sa meyer komansman dan lavi. E si ou pe prezan, ou pe mazinen pour dir, a, mon bezwen al fer sa, mon bezwen al fer sa. Egzakteman. La ou bezwen pe met en pti pe plis lanfaz lo ou zanfan. Be ki Minister Lasante i ankouraze? Donn tete ou baba, ouswa anmenmtan servi dile bwat? Ki pli bon sa de la? Carol, parey mon dir, sa premye erdtan ki zanfan i ne ziska laz 6 mwan, nou ankouraz zis dile tete. Pa okenn lot keksoz, pa ni dile bwat, pa ni nanryen, zis dile tete. Sel moman kot en manman pou donn dile tete son zanfan, se sa dokter zanfan ki pou dir li, pou dir, pour tel ou tel rezon, ou pou bezwen donn ou zanfan dile bwat. Me i bezwen fer sir i en bon zistifikasyon. Be si pa en bon zistifikasyon, i pou napa rezon, i pou napa rezon akoz i pou bezwen donn dile bwat. I a bezwen kontinyen avek son dile tete. Me vwala, apre sa madanm, si li i vreman son swa. Akoz Carol, parey mon dir, fodre i ou swa, ou dezir pour donn tete baba. Akoz mon kapab dir ou sa, donn tete ou baba, mon kapab donn ou tou sa lavantaz. Be alafen di zour, i reste lo ou. Ou swa. Ou swa i reste pour ou, si ou anvi donn dile tete oubyen non. En lot pti teks ki'n antre, Miss Marie-Hélène. Enkrwayab ki mannyer en sitan zoli portre pe ganny penn lo Bonzour Sesel. Napa okenn sipor ki en manman i gannyen lo maternity ward. Non, ni pour ed en manman donn tete, ni pour vin get sa baba, ou bezwen plennyen e menm sipliye pour ners vin ed ou pour 5 minit. Mwan, mon krwar en dimoun ki pe koz letan i admit lopital, i pe rod sa sipor dan lopital, ni menm pour 5 minit, i pa ganny ed. Mon pa pou dir wi, mon pa pou dir non, mon pa pou konnen, akoz i pou tou depan lo sitiasyon sa bann sazfanm laba lo maternite. Parfwa, i annan en kantite bann manman ki deliver e zot bezwen sa sipor, sa latansyon. Parey nou konnen, i annan en problenm resours imen dan Minister Lasante, parey dan tou lezot sa. Petet anler ou pou war zis de sazfanm pe annan apepre en 20, en 30 manman pour li asiste, e petet i pa pou ariv kot sa manman a sa moman. Me selman mon krwar i pou bezwen a en pwen ganny en sipor avek sa bann sazfanm. Parey mon dir, i pa zis sazfanm ki kapab donn sipor, akoz i annan bann, parey bann healthcare assistant, zot osi zot ganny train, ou zot kapab liaise avek sa bann staff osi, pour ede pour pozisyonn baba lo tete. E si sa asistan li i santi pour dir sa i keksoz, i a port a latansyon sa ners. E mon krwar i tou depan lo sitiasyon, lo sirkonstans travay sa bann nurse, kantite pasyan zot annan. Nou rekonnet pour dir i annan serten problenm, serten defayans, nou pa pou dir pour dir 100% keksoz i byen, me selman bann sazfanm i fer zot mye, akoz se sa nou lanvi. Akoz parey mon ava fer sorti. Minister Lasante, 3 an pase, ti ganny akredite avek sa ki nou apel Baby Friendly Hospital Initiative. E la, i annan en seri sa ki nou apel steps ki zot pou bezwen swiv, e in pran Sesel 5 an pour li etabli sa bann kondisyon ki WHO pe demande avan ler nou ganny akredite pour sa. Nou'n fini ganny etabli selman? Nou'n fini depi Avril 2015, Sesel ti ganny akredite. Ki vedir, Sesel ti pe fer vreman byen lo kote donn tete baba dan maternite. E bann dimoun ganny train osi ki mannyer pour arive akonpli sa. E mon pou dir, parey mon dir, pa zis bann sazfanm, i annan bann lezot dimoun osi ki'n ganny train ki kapab fer sa. E si bann sazfanm pa pe donn latansyon, nou bezwen ale vwar pour rode, be ki rezon ki sa pe fer, akoz. E an parlan de sa, dan sa bann zour ki pe vini la, nou pe re-al assess, al reevalye sa 10 steps ki nou ti ganny evalye lo la pour nou ganny akredite, e sa nou pe fer li tre byento. Bokou travay in fini fer, i reste nou zis enn de pti keksoz ki nou bezwen ganny akse avek, ki pa dan nou laporte, nou bezwen atann avan ler nou al fer sa pour nou regarde. E si sa bann rekomandasyon, sa 10 steps pa pe ganny zwenn, konmsi i annan bann defayans, i annan keksoz ki pa pe ganny fer, Sesel, son akreditasyon pa pou valab, i pa pou kapab ganny re-accredited. Zot pou bezwen retravay lo sa bann defayans, nou pou bezwen met serten rekomandasyon devan, ki zot pou bezwen retravay lo la pour nou reste lo sa standar. Akoz en fwa ou ganny akredite, i byen ou gard sa standar, ou konpran? Be la, dan sa evalyasyon nou pou vwar. I annan dimoun in call, mon'n sourir en pti kou, akoz lafason ki in dir, i dir i annan trwa zanfan, e tou le trwa in tete ziska 2 an lontan, e tou le trwa i hyper, i le konnen ki lefe dile tete i annan lo zanfan. Felisitasyon madanm, avek trwa zanfan ou'n kapab fer donn tete pour sa kantite letan, e i annan ki ou a pou dir enn i en problenm, ou annan trwa. Felisitasyon, sapo madanm. E zot pa hyper, se akoz zanfan pe devlope. Nou ki napa sa letan avek zanfan, madanm. Si nou ti, akoz li pa'n prepare pour sa zanfan, zanfan i ahead of li. Prezan li krwar pour dir son zanfan i hyper. Fodre li osi i dinamiz parey sa zanfan. I montre ki pour dir son zanfan i byen, i pe devlop byen. Si hyper vedir i an bonn sante. I an bonn sante, pour nou, nou met li hyper, akoz i pa pe prepar li pour keep up avek sa space ki zanfan pe ale, ou konpran? Pour mwan, sa i en plus pour sa madanm avek son zanfan. Mon asire ki son bann zanfan pa pe trenn malad osi. En lot pti text ki'n antre, Marie-Hélène, bonzour, mon ti aret donn mon baba tete ler i ti ganny 3 an. Baba pa ti le ditou tete drwat. Ozordi i pa malad, byen rar ki i malad. Be vwala, felisitasyon ankor madanm, akoz se sa bann benefis ki nou dir ki annan dan dile manman ki protez sa bann zanfan kont sa bann maladi. E yer mon ti pe koz avek enn mon zanmi osi, dir mwan, li, i ti krwar letan i pou ganny son zanfan, son premye zanfan, i ti pou absante dan kot travay, pour li ti pou kontan akoz i ti pou an deor travay. I dir ditou, i pa'n ganny okenn konze pour reste dan lakour akoz zanfan i malad. Son zanfan in fit all along, son zanfan ozordi annan 7 an, zanfan i an bonn sante, pa'n zanmen al pour dir pour al kot dokter akoz son zanfan i malad. Se akoz i ti donn tete son zanfan ziska laz 6 mwan. Zanfan pa'n malad, mon sa, be, mon anvi demann ou sa kestyon. Eski i vre letan en manman i donn tete son baba, i ede pour fer sa manman megri? Wi, i annan resers ki'n prouve pour dir bann manman i tant pour perdi en pti pe sa pwa ki zot ti mete pandan lansentman. Sa resers in montre Konman yer, I don't know, mon pa konnen, mon pa pou kapab eksplik ou, me selman resers i prouve pour dir, wi, i annan serten kantite, zot pou megri en pti git pandan ki zot pe donn tete baba. Mon'n fer sa leksperyans, mwan, in arive. Apre osi, en keksoz ki vin dan mon, Carole, i pa kestyon megri, en keksoz ki letan bann manman pe donn tete baba, zot bezwen fer sir, en pti konsey pour bann manman ki dan lakour pe donn tete baba, zot bezwen fer sir ki letan zot pe donn tete baba, zot dan en pozisyon byen konfortab. Byen konfortab akoz zot pou la pour en bon pe letan, apepre 30 minit, zot kapab dan lili, zot kapab dan en easy chair, zot pe asize byen konfortab. E osi zot bezwen pe bwar en keksoz. Akoz letan baba pe tete, i pe tir delo avek ou. Alor, ou osi ou bezwen pe ranplase. Sa i bann fot ki nou war bann manman anler pe fer. Alor, mon demann bann manman ki dan lakour, pour ou ki pe ekoute, ler ou pe donn tete baba, fer sir ou dan bann pozisyon konfortab, epi ou pe bwar anmenmtan. Nou pe koz fer sir dan pozisyon byen konfortab. Konmela i lamod, mon pa konnen si ou war, ou pase anvil, baba i koumsa lo tete, pe pase anvil, ouswa pe asize dan lavil, baba i lo tete. Bann zenn manman la, mon pe koze. OK, i byen zot pe donn tete baba. An marsan. I byen, me selman sa sistenm donn tete an marsan, i pa byen. Mon kontan pour dir isi Sesel nou napa sa diskriminasyon pour dir la i pe donn tete an piblik. Isi Sesel bann manman i lib pour donn tete zot zanfan kote zot ete. Me selman i enportan zot asize. Akoz ler ou pe donn tete baba, i pa zis ou met en baba lo tete ou pe donnen, oubyen anler maternite ou pase ou war zot pe koze, oubyen zot lo zot mobile. Non, letan ou pe donn tete baba, i sa moman kot ou bezwen enterakte avek zanfan. Ou bezwen vwar si zanfan in byen pozisyonnen, sa tete pa pe bar son nenen pour anpes son respirasyon. Ou bezwen pe koz avek zanfan, se la kot bonding i konmanse, letan ou pe regard sa zanfan dan son lizye, ou pe koz avek sa zanfan, zanfan i rekonnet son manman, i rekonnet lavwa son manman, se sa kot nou apel sa bonding. Apre i vin bann pti zwe, ou pou war bann baba pe konmans anvoy lanmen lo tete manman. Zot pe konmans zwe avek manman, anvoy lanmen lo tete manman, pe zwe, pe kares manman. Sa i bann pti keksoz. E bann manman i bezwen fer sir ki zot pe atrap sa bann pti keksoz, akoz i vreman presye. Akoz ou pa pou war li ankor. Once zanfan i gran, zanfan pa pou vini pour fer sa ki zot, konmsi pour atase. Petet si i annan, i vreman minim. Wi, ben vwala. E sa i sa loportinite ki sa manman i annan, letan zot pe donn tete zot zanfan, pour annan sa kontak direk avek zot zanfan. E sa mon ava ankouraz bann manman pour fer li, koz avek zanfan, menm si i pa pe konpran, i pa pe reponn ou, me selman i pe rekonnet lavwa, ou kapab dir li, koz ek li normal parey ou pe koz avek en dimoun. Fer en konversasyon avek ou zanfan. Demann kestyon, reponn ou menm. E se sa ki nou pe demande, sa enteraksyon ki annan pandan ki baba pe tete, e non pa zis met en baba lo tete koumsa menm. En lot kestyon ki mon ti'n note, me selman en dimoun in call la, mon fer sir demande, sa zafer donn tete baba, mon krwar pa tou dimoun ki kekfwa ki pou agree. Sirtou bann zenn manman, mon krwar, en manke en zenn dimoun ki'n call, i fer zot tete gro, apre i annan ki dir fer zot tete large, tete flak. Ki ou annan pour dir lo la? Carol, mwan, pour mwan, sa i pa et. I pou vre pou annan en sanzman dan ou tete, i pa pou sa tete ki ou ti annan letan ou ti annan 18 an, 20 an. I pou annan en sanzman akoz sa i nouri sa zanfan e sa manman i devret fyer. Sa ki nou pe vwar se bann kalite sipor ki zot servi pour zot tete. Petet sa bra ki zot pe servi, i pa vreman siport zot tete byen, ki zot vwar pour dir tete i tonbe, i kwa. Se konman yer zot menm dan lakour, zot pe mentenir zot lekor apre ki zot in ganny zot zanfan. Akoz i annan dimoun ki krwar letan zot in fini ganny zot zanfan, tou in fini. Nou fini ganny en zanfan, tou in fini, ou dan lakour, zot pa servi en bra, ou vwar zot. En kantite fwa, ou al fer vizit, ou vwar pour dir zot pa pe met zot bra, ki i vreman enportan pour siport zot tete, e se pour sa rezon ki apre zot vwar pour dir i annan sa bann problenm. Me letan ou pa pe met sa sousyen, ou dir tete i pa koule, i annan eleman ki bezwen koule, non? Ou konnen, natir i zwe kantite rol. Anler dile tete i pou koule. Sa manman i pou dir ou, be la mon baba i la, i anvi tete, mon dile pe koule. Ki vre, dan en sans. Akoz letan ou met baba lo tete, se la kot bann ormonn i ganny large pour fer sa dile. Ou konpran? Be apre sa instinct ki annan ant sa manman ek sa baba. Konnen, zot annan sa kominikasyon. Wi, mon krwar i annan en rol pour zwe, letan sa dile i koule avek lafen sa zanfan. Mon demann ou en kestyon. Ki savedir ler nou dir tete angorze? Tete angorze, se ki letan i annan bann blokaz dan tete, zot bann tiyo, nou pou dir sa, i bloke. Ok? Me kwa ki fer li bloke? I annan en kantite fakter, me petet baba pa pe tete byen, pozisyon ki baba i ganny mete lo tete, i pa byen, e se sa ki sa prezan sa bann dile pa pe koule, me lopital, bann nurse, i annan sa bann teknik konman pour fer sa dile flow ki i degorz tete sa manman. Sa i bann pti keksoz ki bann manman i rankontre, bann pti problenm parey lapwent tete i kase, tete angorze, sa i bann pti konplikasyon ki bann manman i tant pour gannyen. Ankor, i pou tou depan konman baba pe tete, pozisyon ki baba i ganny mete lo tete. En pti text ki'n antre, i dir, "Bonzour Sesel, mon ler mon ti ganny mon baba, mon ti ganny well treated par midwife e nurse osi. Mon krwar i tou depan lo ki kalite karakter nou bann nurse i annan, e osi pli enportan, nou bann nouvo manman, ki mannyer nou konport nou ver nou bann nurse. Si nou be nice, nou ganny trete nice. Me si nou bad behave, byensir nou pou ganny bad behavior, pa pou konfortab ver nou. Mon garson pe al ganny 4 an Septanm, i fek aret tete zen." 4 an, i ankor pe tete. Fek arete. I ok, napa nanryen mal. Sa zanfan, mon asire sa zanfan i an bonn sante, parey mon dir. Be letan nou pe regarde sa zafer, si ou nice ou pa nice, konman bann profesyonnel lasante, nou pa swazir. Nou pa sipoze pe swazir kalite dimoun. Menm si en dimoun pa zanti avek ou, i ou devwar, i nou swa pour delivre sa servis avek sa dimoun ki anba nou swen. Alor, pour mwan, i vre ki i annan parler bann travayer lasante i ganny en kantite bann pti friksyon, me selman sa i pa pou anpes nou fer nou louvraz byen. Ou konpran? Pour mwan, sa zafer, si ou nice, ou ganny nice treatment, oubyen si ou pa nice, ou pa ganny move tretman, i pa sipoze le ka. Tou dimoun i devret ganny trete parey, egal. Dan lasante, napa diskriminasyon. En dernyen pti kestyon, avan ler mon a fini, mon anvi demann ou sa kestyon, ki lefe i annan lo sa pti baba, letan i pe pran dile tete, i pe tete son dile tete normal, e apre, anmenmtan, i pe pran dile bwat. I pe servi dile bwat. Letan i annan sa, konmsi annan sa melanz, sa melanz, ou pou war pour dir baba prezan li pou tant pour swazir. I annan sa konfizyon avek baba. Ou konpran? Prezan li baba i pou tant pour swazir lekel ki i anvi. Sa normalman, i parey mon dir, si en manman i anvi donn tete son zanfan, i pa pou donn dile bwat, be si i pa'n anvi donn tete son zanfan, i pou melanz sa. Be i pou napa lefe, se zis, lefe se ki son zanfan i riske trenn malad. Epi, parey mon dir, i riske grandi pour vin en zanfan ki obez, overweight oubyen obez. Konpran? I kapab devlop, anler avek dile bwat, zot devlop serten bann maladi lapo, bann keksoz koumsa. Me kwa ki fer sa, dan sa kalite keksoz ki dan sa dile bwat ki pe donn sa? Se sa zanfan ki li pa pe adapte avek sa bann dile bwat. Se li sa zanfan. Akoz i annan zanfan ki pou bwar dile bwat byen, menm pa pou ganny okenn problenm, be i annan ki pou bwar dile bwat, i pou ganny problenm. Be nou, sanmenm sa nou pe dir, dile manman, dile imen, i ganny fer pour imen, e dile zannimo i ganny fer pour zannimo, akoz dile bwat i ganny fer avek dile bef. E dile manman, napa nanryen ki pou ranplas en dile manman. Bann syantis, bann dimoun ki pe fer dile pour zanfan, i anmenn li pli pre avek dile manman, me selman i pa pou zanmen 100% match sa dile manman. Se pour sa rezon, Carol, nou ankouraz bann manman pour donn tete zot zanfan. En dernyen pti teks, Marie-Hélène. Bonzour, Carol. Zot dir breastfeeding i pa zis responsabilite Minister Lasante. Zis pour fer resorti, mwan konman en travayer lasante, mon ti retourn travay 3 mwan apre ki mon ti ganny mon baba. Mon manager lo ward ti konmans met mwan day night duty. Son premye semenn, mon ti soufer en kantite akoz mon ti vwar mwan zis ek tete angorze, pe zis les dile koule. In the end, mon zanfan ti napa sa bonding avek mwan, akoz tou le semenn mon ti bezwen pe kit li pour al night duty. En lot pti teks, i dir, bonzour, Carol. Mon a zis reponn sa enn. Mon en granmanman, mon pe enkyet ler mon pa war bann manman dormi e les, e pe dormi avek zot baba pour tete, e ler tete i bous figir baba, si vreman zot pe tete, li pe ronfle, i pa enpridan sa? Me parey mon'n eksplike. Wi, bon, me akoz bann manman lontan letan ti donn tete zot zanfan, zot ti fer sir pour dir zot la pe regard zot zanfan. Parey mon'n eksplike, Carol, i enportan, i pa zis letan pe dormi. I annan pozisyon kot ou pou bezwen, si sa manman i santi li konfortab pour li alonze, pour li donn tete son zanfan. Me selman i bezwen fer sir i pa pe dormi konmsi li pe dormi sonmey, konmsi i pa pe vwar ki pe arive. Wi, be otomatikman pou annan serten keksoz ki kapab arive, blokaz. I kapab blokaz nennen. Wi, blokaz nennen, i pa ni pe vwar si son zanfan pe pran byen tete, si kwa. Sa i bann keksoz. Ankor, i pa zis dormi, i letan nou pe marse, oubyen baba i kapab dan nou lebra, me nou pe fer lot keksoz. Pa pe regarde. Ou pa pe regarde. La i kapab en danze pour sa zanfan. Sa madanm in byen dir pour dir, wi, anler nou vwar, ou vwar pour dir manman i dormi, i pa pe vreman port latansyon a sa ki i pe fer avek son zanfan. Mon krwar i tou en ledikasyon ki fodre nou annan. Carol, responsabilite, letan ou annan en zanfan, i annan en responsabilite, ou annan en responsabilite atraver ou zanfan. Ou alor ou bezwen fer sir pour dir ou pe delivre, ou pe fer sir ki pour dir ou pe protez ou zanfan at the same time. Marie-Hélène, mersi, mersi pour fer letan pour vin avek lo Bonzour Sesel ozordi, pour vin donn nou bann detrwa teknik e menm pour nou abord sa size, pour nou koz en pe lo sa zafer donn tete baba. E ou ki dan lakour, mon asire ki ou'n byen apresye e ki annan enn de keksoz ki ou'n kapab tire, sirtou bann premye fwa, bann ki ou pe vin manman.